Тҟәарчал араион аҿы аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы геит 17 школ раушьҭымҭацәа рзы. Иааидкыланы ашколқәа рҟны аҵара ахыркәшаны, аԥсҭазаара ду амҩа ианылеит 130-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ рыбжьара 60-ҩык ибзианы аҵара рҵон. Иазгәаҭатәуп аҵаҩцәа аӡәырҩы аҵара шықәс иалагӡаны қәҿиарала рхы шрыладырхәуаз ареспубликатә маҭәартә олимпиадақәа. Ирацәаҩуп дара русшәақәа рыла Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭалахьоугьы. 10-ҩык аушьҭымҭацәа еиуеиԥшым иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалахьеит Урыстәылатәи Афедерациаҿы. Раԥхьаӡа ирзеиӷьасшьар сҭахуп сҩызцәа ақәҿиарақәа, аманшәаларақәа, аҵара иахьҭало азеиӷьашьарақәа, ақәҿиарақәа, рнапы здыркыло аус зегьы ибзианы, иманшәаланы имҩаԥыргаларц азы. Сара сҭалахьеит аԥсуа филологиатә факультет Аԥсны аҳәынҭқарратә ҵараиурҭаҿы. Олимпиада абзоурала, аҳаракырахь амҩа олимпиада абзоурала аҵара сҭалеит, иааныскылеит актәи аҭыԥ. Тҟәарчалтәи акультуратә хан аҿы еиҿкааз ахәылԥаз иалахәын араион анапхгара, аҵара аминистрра ахаҭарнакцәа. Араион ахада Исидор Дочиа аушьҭымҭацәа дрыдныҳәало ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәеи аихьӡара дуқәеи. Иахьатәи амш акрызҵазкуа мшуп аушьҭымҭацәа рзыҳәан. Избанзар, иахьа амҩаҿы сықәлоит. Уи амҩа хәыҷык ихьанҭахазар ауеит. Избанзар, иахьарнахыс урҭ рхала аԥсҭазаара рхы аладырхәуеит. Ирзеиӷьасшьоит агәамч, агәабзиара, ақәҿиарақәа, иагымзааит Аԥсынра. Сынтәатәи аҵара шықәс қәҿиарала ишхыркәшаз атәы лҳәеит аҵараҟәша аиҳабы Илона Гогохиаԥҳа. Тҟәарчал араион ианакәызаалак ибеиан ҵарадыррала, ауаажәларратә усзуҩцәа рыла. Иахьа аԥсҭазаара амҩа лаша, амҩа иаша ианылоит Тҟәарчал араион иаҵанакуа 130-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ рахьтә иҟоуп ибзиаӡаны зхы аазырԥшыз ашколтә усмҩаԥгатәқәеи иара убас аспорт аҿы зҽалызкааз аҵаҩцәа. Акыр иаԥсоу ашкол аушьҭымҭацәа, ҳтәыла аԥеиԥш здаҳҳәало ҳҿар, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәыԥсҭазаараҿы шьардаӡа зҵазкуа ахҭыс ашкол ахыркәшара, шәдыррақәа рылҵшәа шьақәзырӷәӷәо аттестат аиура. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы Тҟәарчал араион аҿы ибзиаӡаны аҵара хзыркәшаз аушьҭымҭацәа амедалқәа ранашьан Аԥсны аҵара аминистрра ахьӡала. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистрра ахьӡала, хаҭала аминистр Инал Соломон-иԥа Габлиа ихьӡала ишәыдаҳныҳәалоит иахьатәи агәырӷьара хҭыс. Ишәыдаҳныҳәалар, ишәзеиӷьаҳшьар ҳҭахуп раԥхьаӡа иргыланы агәабзиара, амалшәара, агәҭынчра. Шәыгәҭакқәеи шәгәазыҳәарақәеи нагӡахааит. Арҿиаратә гәацԥыҳәала иҭәызааит шәара шәыԥсҭазаара, еснагь ажәҩан цқьа шәхызааит. Ахәылԥаз иацҵо аушьҭымҭацәеи асасцәеи рҿаԥхьа иқәгылеит аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.